So, Leute, da sind wir wieder im im Labor. Und wir versuchen mal herauszufinden, was hier alles so... wir erforschen gerade das Labor von dem Dulli. Was haben wir denn hier? Just need to pick an entry. Erster Eintrag. Ich hätte das Buch vielleicht lesen sollen. The 18th of Yule, year 1102. Today I begin my great life's endeavor, one greater and more significant than any I have thus far undertaken, for it relates to me personally, to myself and my son. When 15 years passed, a beast of the forest assaulted me. A witcher came to my aid, saved my life. I could not know that for said salvation, I would in the end pay by relinquishing any say as to my own son's fate. Had I the skill to turn back time, I would have done so, and perished rather than surrender to the Witchers my only son. But as it was, on the day when Jerome was taken, I swore an oath on my honor that I would recover my son. Today, following years of research and preparation, I have at last devised a device that allows me to study mutations. If the gods in their goodness grant me but a bit of favor, I shall find a way to reverse said mutations and restore Jerome to a normal life. Okay, also geht's jetzt weiter. So, Professor wasn't out to enhance Witcher mutations, wanted to reverse them. Wonder if he managed, and if there's anything in it for me. Observation 22. Despite applying a surfeit of toxic substances, significantly more than usual, the subject displayed no symptoms of overdosing. I believe this to be an effect of the mutations. Thus, a minor success. This mutation should allow Jerome better to tolerate toxicity. Okay, der zweite hilft, dass man die Vergiftung besser ertragen kann. Observation number 30. The mutations do not set in at once. Curiously, they do not develop over a span of time. Rather, for a mutation to progress towards completion, the appropriate mutagen must be applied continuously. The subject does not bear this well, but I found a way to make the mutations less taxing, invasive. To the mutagen base, I add the albumin of a mutated giant centipede egg. Stored in a glass terrarium, the eggs do not develop, remain small. The eggs themselves are a sight to behold. Mutated, they are luminescent, emitting a wondrous glow. I can only hope my addition of the albumin will produce no significant side effects. Time will tell. Okay. Mal gucken, was der vierte Eintrag uns sagt. Observation 58. Sometimes failure is the catalyst for success. I've discovered a method by which one type of mutagen may be transmuted into another through the addition of certain ingredients. This is a great day for science. In addition, I observed that today's dose of mutagens brought the subject to the brink of death. He then suddenly awoke, revived, his strength renewed. Not wholly, of course, but he did in a sense come back from the edge of death. Whether this is attributable to his mutations or to pure coincidence cannot be ascertained. I must conduct further experiments. Okay, und jetzt der letzte Stein.
Years of experiments, research, sacrifice, all for naught. I have failed to achieve my defined objective. Each mutation I applied to my subjects proved ineffective when applied to Jerome. What I meant to cure him of his witcherism, that which I meant to restore to him a normal life, only deepened his mutations, further augmented his speed and strength, rendered him yet more inhuman. It seems my son must remain a witcher forever. I have failed. The time has come to abandon this place. Return home to Lydia. She may yet deign to take me back. The contraption and mutagens I leave here, let them wither and crumble, as did my dreams of regaining my son. So the professor wanted to reverse the mutation's effects. Ended up deepening them. Stroke of luck for me. Could profit from his failure. So, Professor tried to neutralize the effects of Witcher mutations. Only managed to enhance them, though. Used the albumins of giant centipede eggs as his mutagen base. Need to go on an egg hunt. Mom's awake and she's not in a good mood. Oh shit. Und sind da auf einmal zwei? Ich war nicht glücklich. Alter Vater. Alter Vater. Ganz schnell ganz viel Leben regenerieren. Hey, komm schon, wie soll ich die denn noch anhitten? Ja, letzten Spielstand laden, du Schwanz, ey. Ich meine, ganz ehrlich, Mann, wie soll ich die denn anhitten, wenn das, alleine, dass da schon zwei kommen, ist ja mies, weißt du? Aber, boah, dass die da noch so spucken und so schnell abtauchen, dass ich die nicht mal hitten kann. Aber wenn ich die nicht mal verbrennen kann. Nee. Wie spät haben wir eigentlich, ey? So, wir haben gerade 4:12 Uhr mitten in der Nacht. Wird langsam mal aufhören aufzunehmen. Aber die Folge geht noch klar. Noch bin ich gar nicht so müde. Oh, jetzt muss ich die Scheiße. Ja, Charakter. Ich wäre gerne ein guter Hexer. Wenn dürfte nicht schaden. Die ist nicht angreifbar, was soll das denn?
so. Wir kümmern uns als erstes um die eine. Und dann haben wir die erste. Oh shit, Alter, das war mehr als knapp. Na komm. Kommst du da nochmal raus? Oh, das hat zwar getroffen, das hat aber mein Quen ausgelöst. Ich will gerne mein Quen nicht ausgelöst haben. Sorry, need your eggs. Na super, du hattest keine Wehe, du hast keine Eier. Oh mein Gott. Die haben beide keine Eier. Ich will nicht gegen noch eine kämpfen müssen. Oh Gott. Mit Quen sind die relativ easy zu handeln, muss ich sagen. Ah, da kommt er jetzt hoch. Die wird doch nicht. Ein paar Eier für mich. Ne. Jetzt. Wieder in das Labor zurück. Das Geräusch ist tatsächlich im Spiel. LOL. Das hätte ich jetzt mal überhaupt nicht gedacht, dass dieses Geräusch aus dem Spiel kommt. Ich dachte die ganze Zeit, ich hätte irgendwelche Störgeräusche im Hintergrund. Wann sollen die Eier denn? Da, benutzen. Zieh dich aus und aktiviere. Ah, warte mal. Bevor da irgendwas am Ende passiert. Ich zieh mich komplett aus. Intriguing as machinery goes, mutagens might work on me as they did on his son. Well, time to find out. Jetzt werde ich zum Powerhexer. Na, komm, Geralt, steh auf. Was ist das Mutationssystem frei? Mutation bedeutet neue Möglichkeiten, von denen normale Leute nur träumen können. Weiteres findest du im Charakterfenster. Erforsche die Mutationen für gestärkte Synapsen. Anzahl der erforderlichen Mutationen 2.
Was ist das denn? Mutation erfolgreich zu fischen, musst du die erforderliche Anzahl von Fähigkeitspunkten Mutagen dafür verwenden. Die kostet 2 Felder. Ah, okay. Okay. Tödlicher Konter. Schwertangriffe an menschlichen Gegnern, die immun gegen Konter sind. Scheiße, und ich habe vorhin meine Skillpunkte verschwendet. Ja. Ich muss mal eben wieder anziehen. Ach ja, ich will keine Strumpfhose tragen. Ja. So, das nächste, was ich jetzt machen werde, ist einmal auf den Hof zu fahren schon mal. Also da, wo unser Haus ist, wo wir unser Quartier jetzt haben. Ich möchte gerne an Land gehen, wenn das geht, aber das scheint hier gar nicht zu gehen. Was ist das denn? Ah, jetzt geht's und zwar ist das die Quest. Zu Hause ist es am schönsten. Plätze, komm mal her. Da reiten wir da jetzt mal hin. Faster. Du kannst weiter da pennen. Will auffrischen? Bleibt da liegen. Ist alles okay. Da waren wir doch schon mal. Das heißt, wenn wir einen grünen finden, können wir eigentlich direkt dahin teleportieren. Theoretisch. Oh. Ich habe noch nie einen Hut gehabt. Schweige den Helm, tut mir leid. Da ist das, was ich gesucht habe. Ja, der Filter. Doch, geh mir doch nicht immer auf den Sack mit den scheiß Tutorials hier. Verfickte Scheiße. Bomben und Armbrustbolzen können tödliche Präzision aktivieren. I've lots to do before it gets dark. Hausverwalter. Welcome home, sir. I am Barnabas Basil Fauti. By order of the Duchess, I shall serve you as Major Domo of Corfu Bianco. I previously served with distinction at the Nibli family manor and in Nazaire with Admiral Rompali, who, as you are certain to know, is an extraordinary demanding gentleman. Whoa, Barnabas Basil. One thing you ought to know. I'm not your typical landed gentleman. Truth be told, this is the first real property I've ever owned. Oh, in that case, you must leave it all to me. I shall organize, see to everything, and whip the house into order. I dare say this place will soon be the most prosperous vineyard around. Great. Can already see I'm in good hands. Vineyard comes across as a place with a rich history. Know who owned it before me? Baron Rossel, who went bankrupt, forcing him to sell the estate to the Duchess. The Baron, in turn, had purchased it from Monsieur Bolius of the Headsman, a truly colorful man of Ketweni origin. He was actually a headsman? No, not him, but his great-grandfather. Indeed. Apparently, he was a common cut-purse who somehow secured for himself the post of ducal headsman in Beauclair.
went about his work with an exceptional penchant. They say he chopped off more heads than there are grapevines in the ducal vineyards. He never hesitated, not once. Never sliced unevenly, never botched a job. For his exemplary service, the Duke granted him a title and this estate. Monsieur Bolius, on the other hand, was an engineer in his younger years. Once retired, he settled here and took to producing wine. Sadly, misfortune struck and he lost his sense first of smell, then of taste. Additionally, he could not drink alcohol. His medic forbade it. Shame that. He gave up making wine? Not at all. He made even more of it. Began throwing wild balls to which he'd invite friends from far and wide in order to treat them to his wine and delight in the fact that at least someone could enjoy it. It's the sort of man he was, Monsieur Bolius. Mind giving me a little tour de Corvo Bianco? Not in the least. Follow me, please. I think it would be practical to begin on the hill. Muss ich selber laufen oder läuft Geralt von alleine? Das würde ich ganz interessant finden. Na, dankeschön. Behold, sir, your estate in all its splendor. Pretty vast. Indeed. And now, sir, allow me to show you a handful of interesting details. Follow me, please. Been a major domo all your life? Yes, I come from a long line of major domos. My father was a major domo, as was my grandfather before him, as was my great-aunt. In fact, she was the one to start the tradition. Great-aunt? A hard woman. Ah, das war bei Shadow of Mordor, wo der von alleine nebenher läuft. Ich dachte gerade, das war auch bei Witcher so. She knew where she was going and went there. When she arrived in Beauclair, she signed on as a chambermaid at one of the vineyards, then slowly worked her way up to major domo. She dragged the rest of the family up the same path. A man who dare not down some red is a man whose wives like to thump his head. The servants' quarters. I occupy the green home. With the Duchess's permission, I have hired a full staff. Their salaries to be paid from the ducal treasure. Nice of her. Not the most sightly part of the estate, I admit. But I think it's worthwhile for you as master of the domain to know where the help stays. Also habe ich Sklaven auf gut Deutsch. Baron Rossel ordered the vines in this part of the estate uprooted and olive groves planted in their place. They look beautiful, especially come spring. Don't look at all bad now, either. Down below lies your vineyard, where we grow a strain of Carfanere, one of the world's oldest. Aged in oak barrels, it provides for an exquisite wine with distinct blackberry, wild cherry, plum, and cinnamon notes. Marvelous. I'll have to try it one of these days. Kann ich dir nicht einfach Geld geben und du machst Kacke für mich? Nice well. Picturesque. Yes, though it ran dry long ago. During the raucous feasts Master Bolius held, he would order it filled with wine. There's a tale about a guest attending a Bolius ball for the first time and thus unaware of the custom. He had suffered great heartbreak and had decided to end his life by jumping into the well. The festivities were coming to a close, and the well was nearly empty when the suicidal guest finally jumped. Instead of killing himself, he merely broke his legs. To numb the pain, he drank the wine. Drank himself to death? Not at all. When found the next day, he had concluded he'd witnessed twin miracles. The water had been changed into wine, and he had survived. He retired to a monastery in the Dragon began preaching the wisdoms. Also das ist ja mal eine harte Anspielung, ne? Wasser, Wein und ist danach ins Kloster, um seine Lehre, eine Lehre, Alter. Die ganze christliche Kirche da aufs Korn zu nehmen, ist schon hart.
Monsieur Bolius, his wife Nina, kept a garden here. A supremely lovely place it was. Been neglected now. I agree. Yet nothing stands in the way of restoring it to its former glory, and once again planting it with herbs and other vegetation. Wäre cool, wenn ich mit Triss oder je nachdem, wie man sich entscheidet, Yen halt einladen könnte hier. Aber ich habe halt Triss genommen. Nina planted diminutive, delicate flowers and herbs here. One might say their aroma still hangs in the air. You're quite the romantic, Barnabas Basil. Follow me, please. Follow me, please. Ich hätte gern einen Hausschmied. Also einen Schwertschmied und einen Rüstungsschmied, wenn das gehen würde. Würde die gerne beantragen. Wann muss ich das abgeben? An welchem Schalter? Ey, du Piss! Hast du mich angefaucht? Ah. Das ist jetzt, guck mal. Du fauchst mich an, jetzt bist du tot. Dankeschön. Ein Steak werde ich... Nee, das werde ich jetzt nicht direkt essen. Das wäre assi. This served as an additional wine cellar in years of plentiful harvests. Bit of work and it'll make a fine stable for Roach. Ja. Alter, das Haus sieht aber auch schon voll heruntergekommen aus. In den Keller will ich jetzt nicht. The cellars, voila. During Monsieur Bolis's time, wine was kept here, but Baron Rossel used it to store olive oil as well. I took the liberty of cleaning up the mess, which I made while fighting the Bruxa. Thanks, Barnabas Basil. Appreciate it. War das meine Rundtour? Ich würde gerne das Haus renovieren. Schönes terrakottafarbenes Haus hier. see, the facade is, how to put it, slightly stained. But one cannot deny it a certain subtle southern charm. True, though it could use a bit of subtle paint. Gehen wir rein? And welcome inside. On the left is the master bedroom. On the right, the dining hall and kitchen. Upstairs, you shall find the guest room, currently used for storage. Not a bad idea. At the moment, the house is only minimally furnished. Yet I believe we will, together, devise some innovative arrangements. A few paintings, for instance, would breathe new life into the abode immediately. With that, sir, you've seen the full lay of the land. Corfo Bianco is a beautiful estate. One must admit, time has taken its toll. Forgive me for being forward, but if you were to choose to invest a small sum towards its beautification, consider me at your service on the matter. Ja, das ist so I'll take schön. you up on that. Be sure to come and see you if I decide to do any remodeling. Mentioned the place could stand to be spruced up. Oh, most decidedly, sir. Question is, where you would like to begin this rejuvenation. Erstmal das Haus. Thinking about the outer walls. Maybe a fresh coat of paint or some patching. If I might dare to make a suggestion, why not start with a general renovation? I once oversaw such work at Admiral Rompelli's summer residence. The effects were simply breathtaking. Not only did the residence positively sparkle afterwards, but we also made room to display the Admiral's armor and weapons, of which he was a passionate collector. Ja, komm. It's in your hands then. Make the place shine. I shall get to work immediately. Within a day's passing. Ah, das wäre jetzt auch wieder was, ey. Das könnte ich, wenn ich meinen normalen Account hätte, könnte ich das wahrscheinlich innerhalb von einer Stunde fertig machen. Also das heißt in einer Stunde, innerhalb von 5 Minuten kann ich alles kaufen. What they do, it shall not take them too long, I wager. 2 days after they begin, your eyes will behold your residence in its Das ist die Frage, zählt 2 Tage auch 2 Tage durchmeditieren einfach nur? Is there anything
Anything else you require, sir? Got these spacious grounds. But maybe it's time to make them more... useful. Oh, yes. We certainly should. The way I see things, given your trade, sir, you would be wise to put in a grindstone and an armorer's table. Genau. A good way to start things off, don't you think? My armor needs work from time to time. You know, oil this, reinforce that. Could use a decent work table where I could do all that. Admiral Rompali once hired a specialist who made the finest armorer's tables this side of the Yeruga. I will contact him at once. Good. Order me up a table like that. Immediately, sir. I expect it will take at most 1 day to arrive. Will you be needing anything else, sir? In my trade, my blades get dull pretty quick. Could use a grindstone, professional grade. Of course. No one would consider that an unnecessary extravagance, I would wager. Then send out for one, please. A high-quality stone to be set up in the yard. Of course. I shall send a runner to town at once. I believe you shall be grinding to your heart's content by tomorrow. Will you be needing anything else, sir? Nein. That's all for now, BB. Thanks. Jetzt weiß ich natürlich, wie gesagt, nicht, ob ich mich jetzt einfach hier hinsetzen kann. War ja 24 Stunden. Ob das jetzt zählt. Oh, leck mich am Arsch. Das heißt, warte mal, Meditation. Normalerweise müsste jetzt dann auch mein Haus fertig sein. Ja, immerhin. Ach, wie cool. Der Erfahrungshöhenbonus ist aktiv. Sind alle meine Bücher drin oder was? Hier kann ich schlafen. Das wird dann wahrscheinlich als Meditieren gezählt, oder? Bettstufwedel. Ach, guck mal hier. Wie 60 Minuten Vitalität. Ey, das ist ja krass, das wusste ich nicht, das finde ich gut. Ist die Frage, kann ich dem Typen jetzt schon wieder neue Aufgaben auf? Alter, das sieht von innen ja schon mal wesentlich schicker aus. Was ist das denn? Die Standard Geralt von Riva Rüstung ist doch auch mal was Schönes. Renovations coming along all right, Barnabas Basil? Superbly, sir. General refurbishment has been completed, and I took the liberty of adding 2 racks, each upon which you might hang weapons and armor, if you've some pieces you'd like to display. Likewise, I have prepared a few spots in which new paintings might be hung. In other news, the laborers dusting out the cellar have made a most unusual discovery. I believe it's something you'll wish to see. If you say I should see it, I'll go see it right now, BB. Besuch den Keller. Dann gehen wir jetzt mal eben kurz in den Keller. Strange. Something behind this wall, I think.
Must have been an alchemist at one time. Liebe Finder, mein Name ist Julius und ich habe, wenn die Zeilen liest, bin ich sicherlich schon lange tot. Aufgrund meines Stands und der Verbindung meiner Familie werde ich zum Studieren auf die Banart geschickt, die berühmte Magieschule. Doch diese Studien habe ich nie abgeschlossen, denn mein Leben lang interessierte mich Magie nur am Rande. Stattdessen brachte mein Herz die organische Alchemie. Diese wundersamste aller Wissenschaften habe ich die schönsten Jahre meines Lebens gewidmet. Und der Tisch, neben dem du jetzt gerade mit großer Wahrscheinlichkeit stehst, sind die Früchte dieser wunderbaren Arbeit. Wenn du Alchemie ebenso liebst wie ich, wird dich meine Entdeckung ebenfalls entzücken. Sollte dir dieses wunderbare Wissenschaft aber fremd sein, folge bitte meinem Rahmen. Lass diesen Brief fallen, entferne dich von diesem Tisch und komm nie wieder zurück. Das Praktizieren von Alchemie durch Laien kann zu Verletzungen oder sogar gar zu dem Tod führen. Wenn du diesen Brief nach dem letzten Absatz nicht fallen gelassen hast, ist dir die Alchemie nichts Fremdes. Deshalb werde ich dir jetzt die Grundlagen des Alchemietischs, den ich entworfen habe, erklären. Kurz gesagt handelt es sich bei meiner Entdeckung um ein Rezept und die notwendigen Werkzeuge, um die Transmutation von Mutagenen, die Monster entnommen wurden, in gewöhnliche Mutagene zu ermöglichen. Ich weiß, das klingt ziemlich unwahrscheinlich, aber ich habe mit größtmöglicher Sicherheit bewiesen, dass es möglich ist. Die Vorgehensweise bei dieser Transmutation ist einfach. Man muss lediglich den Tisch verwenden, den ich entwickelt habe. Als Experte der geheimnisvollen Kunst der Alchemie kennst du dich mit solchen Geräten und Vorrichtungen sicherlich aus. Wenn du Laie bist, die dem gemeinen Volk angehörst und durch Zufall an diesen verlassenen Ort gelangt bist, solltest du lieber zurücktreten, ansonsten wird dir eine Unerkennten schweren Schaden zufügen. Du wirst sicherlich fragen, warum ich mich in Deckung vor der Welt versteckt habe, warum ich meine Rezepte nicht mit der Gemeinschaft der Alchemisten geteilt habe. Nun, ich wurde schon immer für exzentrisch und distanziert gehalten. Und ich habe immer daran geglaubt, dass der Zufall des Schicksals das Schicksal bestimmt und nicht den der Menschen selbst. Außerdem habe ich keinen Nachfahren gezeugt und hege nicht nach dem Wunsch, mein Werk lediglich einem Bekannten zu überlassen. Also habe ich beschlossen, meinen Tisch zu verstecken und darauf zu vertrauen, dass der Zufall, wenn meine Theorie stimmt, einen Menschen herbringen wird, der sich damit auskennt, sich darüber freut und ihn nutzen kann. Ob ich mich irre oder nicht, wird die Zeit zeigen. Nutze mein Geschenk weise und lebe wohl. Julius Bangave, Alchemist. So, und mit dem Fund dieses wundervollen Gerätes beenden wir die heutige Folge. Ich bedanke mich recht herzlich fürs Zuschauen. Bis zum nächsten Mal. Ciao, ciao.